El día de hoy se me ocurrió hacer un video presentando la vida de Don Coco. Se la lleva jugando y en su teléfono, miren. Qué inteligencia. Presentamos al bebé, Bryson. Bebé, bebé. Y presentamos al otro bebé. Oso, ven. Ese es el otro bebé, oso, oso. Ese se llama el oso. Miren cómo juega, tírale, tírale la pelota. Tírasela. Tírale la pelota. Tírale, tírale. Eso, miren. Miren. Oh, se fue para abajo. Oh, me está regañando. Who? What I did wrong? Nothing. Sí, ya está haciendo complay. Ahora los pájaros le tiran a la escopeta. No digo pues. Miren. Ahí anda. Hey. Hey. Hello. Como vieron. Miren. Ah. Estamos entrenándolo. Vamos a mostrar un poco del entrenamiento del perro. Coco, what's wrong? Sí, se muere. You just messed me up already. Coco, why you don't speak Spanish? I want you to speak Spanish, please. Coco, you don't like to speak Spanish? Miren, sit. Eso. Sit. Eso. Bien. Coco, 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 what's wrong with you? Coco, what happened? Miren, está enojado porque dicen que yo le hizo perder. Bien, bien. Sit. Sit, sit. Eso, miren qué inteligencia. Ay, hasta un perro tiene más inteligencia. Sit. Miren. Ay, otra vez lo volví a botar. Sit. Sit. Miren, a eso. Aquí andamos con mi bebé. Y ahora les aparece su muñeco de Bengala. Miren, aquí llegó su muñeco de Bengala. Un día que descanso, yo no me quiero levantar ni nada. Aquí estoy chilling. Voy a abrir un poco la cortina para que miren que entre la luz un poquito. Aquí entrando. Se mira un poco borroso. Pero aquí estoy a la par del señor enojón. Say hi. Say hi, Coco. Mr. Bass, hey. Coco, say hi. Hi, Mr. Bass. Mr. Bass. Dios, ese es el nuevo integrante de la familia. Hola, gente. Se me había olvidado que no les estaba poniendo muchos videos, pero aquí estoy yo otra vez su personaje aquí. Miren, ahí se está riendo. Se está riendo, él solo se ríe. Y pues bueno, como les seguía diciendo, es que he estado muy ocupado, muy atareado con tanto trabajo que tengo en mi trabajo. Y salió el verso, sí, tanto trabajo que tengo en mi trabajo. Miren, aquí estoy con Coco Bengala. Coco, say hi. Coco, Coco Bengala. Miren, y está enojado porque perdió. Y ahí anda el otro. Eso, miren. Oh, y pues sí, como les seguía diciendo, no he tenido mucho tiempo para hacerles videos, pero por eso que... Pero pongo de vez en cuando 2, 3, 4 que le estaba dedicando más tiempo a otras redes sociales. Say, sí. You want juice? Sí, miren eso. Eso, vieron que... No, por eso, gente, pero aquí saludándolos un poco, no me he olvidado de ustedes ni nada de eso, ni nada por el estilo, pero lo único que estoy ahorita en otra área, poniendo más videos, pero sí, aquí estoy presente como ustedes, como el presidente. Miren, eso, say, don't forget to subscribe to our channel. No olvides suscribirte a nuestro canal, dímelo, Brunis, y somos los Brunis, mi team Bruni. Coco, What? say subscribe. Subscribe. Why you mad now? Sí, subscribe, dale like y comenta, por favor, vamos, dímelo, Brunis, los número 1 en... Dime, Brunis. Eso.